เอ็มกันนัดมาเพียบไงนั่งจองเลือกปีเทียนบัตรกรรมไอจิตตุเตอร์มือยึดเอาตัวเลือกปีตะกรรมตะกรรมแม่กรรมแม่แต่ไปทำปืนนะปืนนั่งตัวแล้วนะปัญหาไปยังศึกษาสิจมรติเตอร์กรรมนั่งเวรแม่น่ะมันนึกนั่งชื่อเฉินอยู่เท่ากรรมแค่ฮะตัวคือกระทะโซยแล้วเขาจังกรรมอ่ะอันนั้นกูเป็นกรรมเลยปานนั้นจีพอในกรรมเลยอุตตรไทยโซยเชิญเจ้าลุยเปลือกเจ็บเตะไอ้จังไรหรือก็บอร์เนี่ยนั่งหอซีเมียนบานไอ้จังก็หักทับพอกรรมนั้นเป็นอประกรรมนั้นបើនិយាយឲ្យជ្រៅទៅបានដល់ចេតនារបស់យើងខាងក្នុងបើចេតនានឹងល្អអាហ្នឹងជាកម្មល្អអញ្ចឹងនិយាយជ្រៅទៅគឺថាសំដៅទៅលើចេតនាបើយើងនិយាយដោយបំណងល្អចង់ឲ្យគេបានប្រយោជន៍អាហ្នឹងកម្មនឹងល្អវាចានឹងល្អគេហៅវជ័យសុចរិតប៉ុន្តែបើឧទាហរណ៍ថាចាប់ឲ្យយើងនិយាយនឹងផ្អែមឯប៉ុន្តែនិយាយចង់បោកអាហ្នឹងអាក្រក់ហើយចេតនាពោលចេតនាហ្នឹងអាក្រក់អញ្ចឹងវាទៅជាវជ័យទុច្ចរិតទៅវិញអឺជាកម្មនឹងវាមានកម្មដែលយើងសាងពីអតីតមកហើយនឹងអំពើដែលយើងសាងបច្ចុប្បន្ននឹងរាល់ថ្ងៃនឹងខឹងគេជេរគេច្នៃគេស្អប់គេហ្នឹងសតកម្មថ្មីថ្មីអាហ្នឹងវានឹងត្រូវផ្ដល់ផលមកវិញថ្ងៃណាមួយខាងមុខទៀតវាឧបមាដូចជាយើងយកស្រូវទៅព្រោះក្នុងស្រែអញ្ចឹងវាមិនមែនព្រោះថ្ងៃហ្នឹងស្អែកបានទេវាត្រូវការពេលវេលាឧទាហរណ៍ស្រូវស្រាល3ខែស្រូវធ្ងន់6ខែវាដាំស្វាយ3ឆ្នាំបានផ្លែទៅឧទាហរណ៍ម្រេចទៅ4 5 6ឆ្នាំចឹងបាននាំបានផលយ៉ាងណាអំពើហ្នឹងវាមិនមែនធ្វើភ្លាមបានភ្លាមកម្មខ្លះវាធ្វើភ្លាមបានភ្លាមឧទាហរណ៍ថាវាយើងទៅជំរាបសួរគេទៅគេលើកដៃជំរាបសួរយើងវិញមកអាហ្នឹងវាភ្លាមភ្លាមទៅវិញទៅមកហើយបើយើងអញ្ញឹមដាក់គេទៅគេអញ្ញឹមដាក់យើងវិញអញ្ចឹងទៅហើយបើយើងទទួលរាក់ទាក់គេអញ្ចឹងទៅដល់ពេលយើងទៅផ្ទះគេគេទទួលរាក់ទាក់យើងអញ្ចឹងវិញអាហ្នឹងវាមានផលទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងកម្មហ្នឹងបើផឹងហ៊ានទៅប្រឡងជាប់ទៅបើហ៊ានលេះខេះទៅក៏ប្រឡងធ្លាក់អញ្ចឹងទៅហើយបើឧទាហរណ៍ថាជេរគេទៅកម្មហ្នឹងត្រូវបានគេជេរមកវិញមកឬក៏ទៅធ្វើអំពើអាក្រក់លួចឆក់ប្លន់គេទៅគេចាប់ផ្អាប់គេចាប់បានគេវាយទាត់ធាក់មកវិញមកអាហ្នឹងវាឲ្យផលអញ្ចឹងភ្លាមអាហ្នឹងកម្មប្រភេទហ្នឹងលោកហៅថាខ្ញុំក៏ថាប្រភេទលើកកម្ម4យ៉ាងឯងដែលឲ្យផលតាមកាលលោកហៅថាទី1ហ្នឹងគេហៅទិដ្ឋធម្មវេទនិយកម្មហ្នឹងគេវាឲ្យផលផ្ទាល់តនភ្នែកអញ្ចឹងហ្មងតនហន់បើឧទាហរណ៍ថាយើងចែកទានហ្នឹងមានគេស្រឡាញ់គេរាប់អានគេចូលចិត្តកិត្តិយសគេឈ្មោះអញ្ចឹងតែប៉ុន្តែបើយើងចែកទានចង់បានមុខចង់បានមាត់ទៅក៏វាតាមនឹងអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងបនទូចបនធំនឹងវាមិនមែននៅលើរូងវាមិនមែននៅលើថតដាក់ទូទួប្រហោះ Facebook ទេបនទូចបនធំវានៅក្នុងចិត្តរបស់យើងបើថាយើងវាល្អវាបរិសុទ្ធចិត្តចង់ជួយគេដោយស្មោះដោយស្ម័គ្រអញ្ចឹងទៅក៏បានបនច្រើនតាមនឹងដែរបើបានទៅដាក់ក្នុងទូទួក្នុង Facebook ដើម្បីជាគំរូដល់គេឲ្យគេបានធ្វើល្អទៀតអាហ្នឹងក៏រត់ទៅល្អប៉ុន្តែមិនធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីបង្អួតគេហ្នឹងមិនសូវបានបន់ទេពេលខ្ញុំក៏ទាញត្រឡប់មកវិញ
cam nâng vi miên tầng lõ miên tầng khó hay vi ai ai phó khó nông bạch chế bòn nâng toàn phần nề của bàn đấy dừng bắt nó còn thắp vi mẹn phìm phìm mẹ dừng vi mẹn ai vô sâu mà lấy từ phù nông xe ngay nâng hay xe bằng ngay xe ai tới trốt bàn này mẹn ai tới rùa dê bắt nó nhạc khá miên bánh hà chế đài ủ thật thật thư lõ chờ nà bất nó chế ta tự tu rương mình lõ không gì vật nè ẩn miên từ hở hướng ẩn miên từ chạy cho ôi à lụi chọ plan ở ná bất mà chỉ vật nâng tích tích cái bao tích tích cái thử ba tích tích côn slap tích tích ấy ấy chăng ta ẩn nâng về chìa rương mùi dương ẩn đăng thà tá dương bị ở tây tạ nâng máu dương bàn thử ấy ô mà sai chỉ vật bỏ dương vì miền bìa tây tạ máu hay ní bà chụp bòn bà dương à ní chỉ vật mình nuôi dương hoàng ấy nè rồi thằng ấy nè chỉ vật nâng ní bà chụp bòn ô tê hò hay là nạc cốt tời chẳng ní dương thua lọ ấy lọ vâng à nà à tây tạ máu ní dương mình đang thua sấy khá mình đang thua thư à cọ lùi chọ phan nè na ở từ họ ta thuộc chỉ bẹ lùi kim song nhàng nhở à chỉ bẹ lùi kim song là bắt bón ném đá chỉ bẹ lùi như na đấy con kim mà bầu hầu chẳng thế ở đâu có thắc đập bê ngày khởi máu nè chỉ bẹ nước máu cao chỉ cầu cầu nước chừ là hầu tít tít chừ tít tít chầu bẹt tí chụp cục cái ai nè lụa te lụa sờ bài nhở là bây từ chui sòn về anh đang dương mưa mình đắng á đó vẫn su thầm phơ lọ nông bạch bòn nó lịch bù nông bạch bòn nó việc bắt thế na ta việc bắt thế na để về miền bê lộc cả na muối ai ỏi phò nông bạch bòn nó có bán đấy cứ có từ lộ hàng một có bán này chẳng dương ở ai từ cài cầm mà tây tạ này bà nè bên này dương ai miền ốc ca ai cài từ cầm nó không phải chụp bòn này thừa là o hay dương cầm từ tô không phải là o thật không thừa là o sang ấy hay đây cũng không từ tu phò là cọ cả bị dương thừa cọ này dương dương ọt dương ọt kịch hay dương nâng từ tu phò là cọ đây hay đó phò là cọ vì mà vì tâm ai phá nóng ám lọc nè ám lọc nè hãy vì chỉ phá này à tây tạ nè tây tạ cam nè chứ ngạc đắng chẳng dừng cùng mua mai đã gửi hai nâng phá và nếu dừng thử phía dìm sang vừa lọ ưu thật bật tật nâng việc có việc lọ hãy dừng chế trọt với ta dừng miền tật phần năng xâm hạp hốp chẳng dừng tại chê tật nâng hãy mấy cực khích tại chê với cũng đang tham mấy bây giờ miền tật tầm mặt đọp nâng đào phơi chạy ngài hay bây giờ chê ban được thầm mùa mai lại cả hai chỉ vật nâng ưu thơ bộ vị chua bởi rương mình lọ chẳng tới bây giờ cuối tọc xích bạc bạc chất mùa mai ta hướng chỉ vật anh mấy cô vừa khóc kê hay tọc xích chẳng tới với miền ban chỉ bây giờ à tật mặt đọp có nâng nơi ta có đá cho nhưng mình mình chua là tới miền chê cầm mà chị ấy chùa phật tới hay giờ là lo phật tới à khó ba cháu tới cầm để phò để từ tu nâng dương từ tu đòi bàn nhà mà đây tới thà chỉ vật nó với miền hướng lo khá mình lo khá chân hay đã hay dương sang từ lo thay mấy nè thì nhà lịch bột thay mấy đó từ là nạc quật nó địa bàn bột một với nhà dạng ạ chẳng vì tới chỉ hướng người nào thao phép thôi lịch bột ở chứ ưu thơ bực cam mà tây tạ đấy vì này cái tiêu vì khó phần là vì đó phò một bài chụp bón đấy vì khó phần này dưỡng miền bà nhà mà đấy tự tu dược đào phép rừng mùa mà không chỉ vứt tới chỉ miền bà nhà thao chỉ vứt nó vừa miền lò miền khó chẳng ca chlai tọp chùm pua ông bư nâng chi vi chì miền
chỉ vị chỉ miền đó buộc tới là tập hợp viết viết tới chỉ hướng sinh nhà buộc tới chỉ hướng là o từ vịnh những ưu thọ thà phần là bự tùy từ với ưu thọ thà à tây tạ cam đấy viên negative rồi hay bao là pê dương mua mai cái đại cái hai nâng là tập hợp nó viên negative tiết thà nó là tập hợp nó cứ tha negative buộc negative mà negative cái rẻ anh em nghe phải còn là chồng ở dưới thà à tây tạ cắm lọ khó lọ dương từ tua tới hai phần từ tiết bờ khó dương từ dương hiền từ tua thà vía chia rương muối đại dương miền ẩm pư nâng mình lọ máu hay vì thời từ tua hay dương thời phần cho tất mình lọ nâng chẳng này chẳng nhiều cái nào to từ mùi tiết chắc ní cam để ao pha không phải chụp bòn ấy toàn phần này dùng hồ si smart thoáng kê sờ lạnh kê rộp án kê hồ si bắt to được tiệt cho mùi bắt to được tiệt hồ si bao kê bàn nằm ở đòn đấy ngày khỏi kê đắng kê chụp hồ si trầu đưa cơ thà lụa phải lật được pha lịch pi thà lịch mùi đó ngày khỏi kê đắng kê chụp trầu hàng nắng à nắng anh nắng cam á dương cũng kích thật cam nó ngủ to là từ cặp chạy kì ấy mấy ảnh nó có cắm đấy bên là à cắm tình tí nữa ngờ ưu thơ hồn thà cốn có họ mài thà từ lì từ hiện cua thaym bên tâm bất tự đà lì như chẳng đi game như chẳng mài đắng ngay khối lê ở trên thì tẻ hắn nó cắm dư ngay dư dương có họ có nó thua ấy quát bắt tùm nục chật hả nó bà bà cắm tà lọp mà quýnh kì lên tục chật bà đòi rồi người ta đây có họ bộ quân chân ta tự đa liên xây nhì nà hay có họ cho họ lãng bộ quân rô rương rô ra cái đại cái hài chân ta anh nâng phò này cám vị thua ở kia lên tục chật chân hay dương cũng kịch thật cảm nâng vì dự rương Phật Sát Sá Na vì dự rương mùi thò à không vọt không vọt mẹ này cảm nâng vì nơi dù mùi dương hòa ngày nâng ai hay bờ dương ưu thơ tha cảm dương phật chơn đó là tập hợp này phật nó cứ tha mahari kapa mahari pavien mahari thau mình chẳng tới nè trụ chơn pu tham á xong phải tôi cho mình phải thằng nào vào nó cố cố thằng nào đừng rương đừng đại phật chơn ấy chơn chẳng tức có slap từ anh nó hay đấy thằng nè nan nè ở slap chẳng chữ chẳng nè nó dương đại dương nè xong cam đừng đã ấy bờ dương cam dương thay à xa sốc cục hiếp dương hộp chùm nây à ha nâng bị giặt bị dây dương hạt pran dương mình sơ smoke smile chớn cam dương lõ sốc cục hiếp dương lõ à dụ cô về dương tất à nâng cam đấy mà thật từ đây cam phò nâng việc đôi chứ mình chẳng ai bị dì vịt bỏ dương nghe và cũng ai vui vui cho lòng cam tí bí lúc hai tháng ปัจจะจังปัจจะเวทนากรรมกรรมอ่อยพอขนมเจียดประตอบพิสลับเตย ủa thơ thà nè nâng ai kịch phót bì bạch chạy bòn mẹn ủa thơ thà bà cài chá lạt mẹn là kịch viên vuông hồ si tự bảo kê mạch xong kê của bàn bà cài miền nè chạy bạp bà cài thư bạp kê hỏi miền lawyer bà cài mê thư vi bà cài của ọt bàn vừa ấy kia chẳng tới ở bàn chứ bạp ở bàn thuộc tù nè nâng nghe bật thà vừa ở bàn phó không phải chứ bàn nè bà nè không bê bật tỏ bì xa lạp ní mình bật gọt thà rùa chê nâng tự tù phó bật tỏ bật bì xa lạp nâng tài bật bê môn xa lạp nâng cô đai cả hai là vừa là vừa ấy phây nấc hơi xa đai khôi ấy chẳng tài tí bấy à bà rá para vệt tệ nịa cam
này cam ơi pha chơn chọ chơn chiết tọp bị sập nung tiệt anh ấy tự chiết bị tọp bị sập ấy anh mà rồi pi rồi bay rồi chiết tam cầm lang cầm với Obama đôi chị thấy dương dầu vì dương dầu sờ mà lại từ pru không sai chẳng biết mẹ ban mà lại mà với nhà việc ban mà sai mà với bây giờ giờ đâu mà phải tự đắm về mẹ ban mà phải mà với nhà việc ban đâu mà thề mẹ mà thề cho cha ơn thề họp cha nằm tới chờ mẹ ta chẳng cam nâng về ai ai phải to khnề chẳng hay tị buồn đó lúc hay hao sẽ cam hào sẽ cắm bên này thà về cắm nó cắm về expire cắm nó về hụt cầm nọt rồi có cắm nó về ao phò hài về Obama đôi chưa sợ pui bên này dùng tục du bị bị sỏi giờ tự đắm của lệnh đỏ đài về miền cả này khá ông pơ khá về hụt pê cầm nọt về expire về hụt delay có vì mình ao pha lại không cả này ưu tiên ở đó họ được chia ông li mi sầm lập mình nuôi chờ này tam bất tức bực nhảy bị ba bậc cảm lắm thử thẹn nó ruột thẹn prai ấy ấy từ ngay từ tiên này bắt là đây sao lô bán sầm nhảy chỉ bây giờ hòn hay vì hào sẽ vì ăn miên cái lại na tới ao pha mình miên bục cua na từng tới ao pha tiết bự lô ở miền cầm nào chiết cầm nào từ tiệt phong năng chân không cần nào thoát phiệp châu ruộng bẩn năng ấy về đường cam thượng quân hãy giờ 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 thật là nó an tĩnh không cần nào mở bị ốp bạ bạ chạ về từ nơi cam năng và hai chía ốp bạ bạ chạ ấy chẳng vậy chỉ mẹ sọ bò là thằng này mới tiệt ốp bạch chẹ cái này chẳng từ lọc mà vĩnh cam nó về miền buồn và phệt nữa thì thằng cam ỏi phò không bạch chẹ bón cam ỏi phò không chẹt to bị slap cam ỏi phò to từ mốc hay cam đi về ai hu không nát về đôi chút crop bụi đài hút để lé về ăn đỏ tiệt chẳng rồi có cam để miền bê ở Paul chia Brahma Samput rồi có Brahma Mukulien Brahma Mukulien sầm lấp nhiệt đá bể đá chớn hơi cam nâng phần ở đó bê lục sầm lạnh bê ra hòn tới cam nâng có mình miền ở Paul bón của lục thui chớn này phần ở lục sầm nhẹ bê ra hòn tới có lên miền ở cả ở Paul tới nâng hào sẽ cam chẳng chờ luôn phần năng chả quân chán.